Kua wānanga te ao kapa haka i te whakamahinga o ngā rangi waiata tauiwi ki te papatūwaewae, kua tahuri ki te whai ara kē ki tua. He mea whai tēnei i tā ētahi kapa i te tauwhāinga kapa haka kura tuarua o te motu whakamahi i ngā pūoru a ētahi ringa tito kē atu me te korenga o te whakaaetanga kia pērā. Hei tā te pūrongo a Tā Roy Black, e mārō ana hoki te tū a te ohu tuku raihana pūoru a APRA, arā, a Te Tautāwhinga. Koinei te tūturutana o te haka. Tērā nā momo rani ka hanaia hoki hei waiata. Yeah, koina te mea nui, me Māori ake te tū. I te aroaro o tēnei hui ki waenganui nā Kura Tuarua me Te Tari Tiaki Waiata o Te Tautāwhina, ko nā nawe mō te whakamahi i nā rani Pākehā mō te kapa haka i tēnei wā. I puta mai ētahi o nā kōrero mai te ture ki nā kapa huri noa i te motu e whakahē ana te whakamahi i ētahi o nā rangi Pākehā. Tōmua i te whakataetae mō nā kapa haka kura tuarua o Aotearoa, e rua o te 90 o nā tono kīhai kē hoki i whakaae rawa kia whakamahia nā rani waiata nā tētahi kamupene i tāwāhi i hana. So when producers create content and broadcast it online, there are certain rights that are required and we're here to just provide that information. E hia wiki te roa kia riro mai he raihana mō tētahi rani nō tāwāhi, kāre i tua atu i aua tikana te kī a te Tari Tautāwhina. The repercussions are opening yourself up to you know, having claims made against you. Mehemea e kore mātou e whai i ngā ture nei, ka pēhi mātou i te utu e ngā kamupene tiaki waiata o te ao. Kua pākinotia te ao puoro nā te mate kōwhiori, ā, kua mate hoki te whakakore i nā konohete, me te aha kei te whai pūtea nā kamupene waiata mai te mana o ā rātou ake waiata. Ā, kua tae te wā, kua huri te tai ināianei me kī, ā, me whai whakaaro nā, nā kaitito ki te hanga, hanga o ā rātou ake rangi. When you write a waiata or a haka. Otirā kei te toro atu te tautāwhina ki nā kaitito haka huri noa. We have a team, um, we've got a member services team who are very keen to work with young musicians uh, to inspire them to write their own waiata, write their own music, so that they can use their original works. Tērā pea koinei te huarahi kia mau tonu nā kapa haka ki tō rātou Māoritana. Taro Black, Te Karere.